Ay po. Natik na. Eh? Dalaban. Psst. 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 Princess. Titigap pa. Eh, manbul. Fish? Massive fish? Huh? Fish? Natunog ka ha. Tinik ka dyan, tinik. Hindi, sakit yan, sakit. Laki fish oh. Laki ano? Laki? Ha? Laki fish dada? Ha? Laki fish no? Natutukong. Sarap? Sarap fish dada, laki. Dami ano? Opo, dami huli dada. Ha? Dami. Ay. Dami huli dada. Fish no? Dami. Ha? Isin talaga ang baby ko. Dami huli dada oh. No? Dami huli dada. Ha? Princess. Pukusyo. Wow. Sarap? Natutulo niya pati. Ayun. Saan dyan ito? Ayun. Alin sa'yo dyan, alin? Oh, laki fish da. Opo, no? Ayun. Ito. Alin sa'yo, alin? Ayun. Alin sa'yo? Ha? Alin sa'yo dyan? Ha? Malaki sa'yo, yung big. Ha? Oh, nam-nam. No. Yung big ng kitabi, yung big. Natuno mo na. Laban pa. Po. Daddy. Huli dada. Ah, Fish. Where's the fish? Ganda, Where's the no? fish? Wow, fish. Wow. Tulo siya fish. Daming huli dada. Ano? Ah. Bili ka kay Princess, ano? Ah. Bili nam bukas, ano? Ah. Princess. Wow. Ganda. Nakibalita man kayo siya. Wow. Ganda. Oh. Fish yan, fish. Wow. Dami fish. Ano? Dada.